السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, prije 2 dana ja sam vidio jednu osobu, učenjaka. Jedan veliki učenjak, zapravo čini sabije, umro, inna lillahi ve inna ilaihi rađun. Allah dželle šanuhu doveo ga je iz daleke oblasti pod posebnom Allahovom odredbom. On je otišao bio u Pakistan, prije dugo godina je bio u stanju da prihvati Ahmedijet. Kako je Allah dželle šanuhu postupao prema njemu cijelo ovo vrijeme i osposobio ga da prihvati Ahmedijet i da stekne znanje. Allah dželle šanuhu ga je cijelim putem upućivao. On je napisao svoje vlastite memoare u kojima je osvijetlio ova sva događanja. Iznio na svjetlo. Ja ne mogu ići u detalje ovdje u hudbi. Ono što je on rekao raznim ljudima, ljudi koji su spomenuli neke komentare o njemu i meni su napisali, Huzur kaže, meni su pisali ove stvari su jako detaljne i opet ići u detalje ili izraziti, spomenuti sve to nije moguće. Vrlo nadahnujući događaji su tu u njegovom njegovoj životnoj historiji, njegovom doprinosu džematu. Jako je mnogo materijala dostupno da, po mom mišljenju, može biti napisana knjiga Hidamul Ahmedija u Pakistanu, može vrlo dobro obaviti ovaj posao. U svakom slučaju, ova derviš vrsta ljudi kao što je on je bio vrlo jednostavan čovjek, bio je misionar zajednice, učenjak. I ne samo da je bio učenjak, nego je bio učenjak koji to praktikovao, bio je Allahov prijatelj, odnosno evlija. Ja ću spomenuti samo neke stvari koji za misionane i murabije primjer vrijedan da ga slijede. I za sve ljude zapravo, za svaki Ahmedi, činjenica da je za svakog Ahmedi to je primjer. Razni ljudi koji su pisali o njemu, o njegovom karakteru. Kao što sam rekao, ja ću spomenuti to kasnije.
Osmančini Sahib bio je poznat po ovom imenu, njegovo puno ime Muhammed Osman Čučuši Sahib. Ši je bio njegovo ime. 13. aprila 2018. on je umro. 13. decembra 1925. je bio rođen u muslimanskoj porodici u jednoj provinciji Kine. Poslije u visoke škole 1946. On je bio išao na univerzitetu na naprednom seminaru i u političkom odjeljenju je se obrazovao. Međutim, nije bio zainteresiran za politiku, zato je mislio da treba ipak da studira zakoni, filozofiju i religije. I planirao je da ide u Tursku, međutim 1949. došao je u Pakistan i istraživao je lično i dao je zavjet bajata i započeo je studije u džamiji Ahmedija 57. godine. Dobio je diplomu šahid. To je bio kratak kurs za misionare i 16. augusta 1959. on je posvetio svoj život služenju religiji i bio je određen u januaru 1960. za misionara. S ciljem da završi ovaj misionarski kurs, ponovo je upisan u džamiji Ahmedija da završi određene kurseve i 64. dobio je diplomu šahid iz škole Ahmedija džamija. On je bio u vakaleti Tasnif u Rabvi, zatim u Karači u Rabvi. On je posvetio život služenju džematu i 1966. odšao u Maleziju i Singapur i tamo je služio zajednici. 3,5 godine je bio tamo i nekoliko godina u Maleziji. 1970. vratio se u Pakistan i na raznim mjestima je služio kao misionar. Imao je čast da obavi umru i hodočašće Meki i poslije preseljenja Kalifatul Mesih Rabi IV. U Londonu. Ovdje su osnovane razne službe i proširio se posao ovdje i literatura. On je prevodio, bilo je sve više zahtjeva za prevođenje literature i džemata, tako da je osnovan kinesko odjeljenje i on je pozvan da dođe ovdje. I imao je čast da prevede razne knjige, prije svega prijevod časnog Kur'ana na kineski jezik vrijedi ne spominja, zatim nekoliko knjiga o vjerovanju džemata i detaljna historija. On je napisao ove knjige, nekoliko knjiga o tome. Iza sebe ostavio ženu, jednog sina i 2 kćeri. Što se tiče prevoda časnog Kurana na kineski jezik, 1986. On je započeo zapravo ovaj posao pod nadzorom Kalifatul Mesih IV. I iste godine u junu pozvan je da dođe u Veliku Britaniju iz Pakistana i poslije 4 godine napornog rada on je završio prevod. Čini sam lično je napisao posao prevoda na kineski jezik je zahtijevalo jako puno vremena. Sveti Kalifatul Mesih IV. Je naložio da to treba biti objavljeno do vremena stoljećnice Ahmedijata. Kaže, ja sam bio zabrinut, hoću li završiti taj posao i tragao sam za prikladnim ljudima koji mogu da nam pomognu da popravimo standard prevoda. Ovo je bio vrlo teško raditi ovaj posao živeći u Englandu i Engleskoj i Pakistanu. Da nađe nekoga. Dakle,
ako nekom ga nađemo koji je dobro, koji vlada dobro jezikom, nije imao religijskog znanja. Dakle, ovo je bio vrlo težak zadatak koji je on trebao da završi. I on kaže u svakom slučaju kad je prevod bio završen, onda je nalog, ali sad Clifforton mjesec 4. je bio da on ode u Kinu i Singapur i da konsultuje ove ljude i da popravi prevod. I Allahovom milošću on je napravio prevod, pripremio prevod vrlo visokog standarda na ovaj način. I on vrlo ponizno piše. Za mene nije bilo moguće da to obavim, to je samo Allahovom milošću, ja sam bio u stanju da to završim. On kaže na kineskom jeziku. Još ima nekoliko prevoda osim našeg i poslije toga također porastao je broj prevoda. Međutim, prevod koji je napravio Ahmedija džemat ima određene prepoznatljive odlike koje se ne mogu naći u drugim prevodima. I on je napravljen prevod u skladu sa Ahmedija učenjem i argumentima prema znanim učenim. I kineski učenjaci su napravili jako mnogo komentara i rekli su da je ovaj prevod prekrasan i dali su komplemente izvanrednosti ovog prevoda. Prevod koji je džemat napravio vrlo je popularan i velika je zahtjev za tim prevodom. Općenito govoreći, neki ljudi kritikuju da su dodane neka načela džemata i dodano je to komentaru. Međutim, prevod je u vrlo visokog kvaliteta. Jedan profesor u kineskog liceon napisao je knjigu i rekao da kineski prevod časnog Kur'ana spomenuo je također naš prevod i 15 stranica knjige je detaljno dao komentar u svojoj knjizi o prevodu, na našem prevodu Kur'ana na kineski. Profesor Sahib je do detalja spomenuo izvanredne odlike ovog prevoda. Na primjer, on kaže, općenito učenjaci kad rade prevod, oni ne prevode svaku riječ i umjesto da prevedu svaku riječ, oni napišu arapsku riječ ili objasne to u podbilješki. Međutim, izgleda kao da je za njih takav dio težak. Međutim, prevod koji Osman sam napravio, kad je preveo ove dijelove, on prevede i onda u podbilješkoj stavlja komentare i objašnjenje o tom prevodu. On je rekao, ja sam dao komentar, mnogo puta sam sreo, kaže Čini Sahiba, ovaj učenjak kaže, ovo je komentar velikog učenjaka Kineza, koji ga opisuje kao autoritet u islamu u kineskom jeziku i kaže ovo je vrlo jedan ispravan, poštena, iskrena osoba i to je sve, tako je dao kompliment Čini Sahibu i rekao je, ja sam došao da ga pozovem na iftar u toku Ramazana. On je smatrao časni Kur'an da je knjiga svega. Kineski prevod i komentar nisu u skladu sa prevodom sunni ljudi. Je li onda moguće to kritikovati? Jer on čvrsto vjeruje u Allahu jedinstvenost i voli časnog poslanika i također slijedi naredbe Allaha dželešanohu. Dakle, ovaj učenjak je rekao da nije moguće i ne treba ni u redu kritikovati. Čini Sahib koji je literatura koja je proizvedena pod njegovim nadzorom i koju je on dao doprinos. Engleski prevod je Moj život, teme, zatim predstavljanje moralnosti i nekoliko njegovih knjiga, skoro 35 knjiga je prevedeno pod njegovim nadzorom. Zatim istakao Ahmedija džemate, predstavljanje islama, temeljna pitanja o islamu. Ovo su osnovna pitanja o islamu
islamski koncept džihada, Ahmedija muslimanski džemat, ovo sve naslovi knjiga koji su prevedene, u knjige napisane na kineskom, zatim doprinos Ahmedija muslimanskog džemata. On je napisao ovu knjigu i koja je potreba kakva je potreba za religijom, napisao o islamskom životu. Ovo su učeni doprinosi njegovi koje sam ukrao spomenuo. U pogledu porodičnog života njegova žena piše kad je došao prijedlog za Osman sahiba zbog razlike u godinama, ona kaže moji roditelji se nisu slagali da se ja udam za njega. Ona je iz Kine i ona kaže ja sam samo imala 20 godina, a Osman sahib je skoro imao 50 godina u to vrijeme. I ona kaže, moj otac meni nije rekao poslije nekoliko sedmica međutim kad mi je rekao, stavio je pismo ispred mene i rekao da ja moram odlučiti. Ona kaže, ja sam u snu vidjela kako stojim praznih ruku u praznom polju u zemlji i mislim šta će se dogoditi sa mnom. Onda sam vidjela osobu u bijelom i čula sam glas. Sve tvoji zahtjevi će biti ispunjeni kroz ovog čovjeka. Nakon gledanja na ovo u pismu, nakon mišljenja o ovom, vidjela sam se da je Osman sahib stajao u bijelom vodiču. Kad mi je bila pokazana slika Osman sahiba, ja sam saznala da je to osoba koju sam ja vidjela u svom snu. I ja sam na ovaj način prihvatila prijedlog za udaju. 4 godine smo bili zaručeni zbog vrlo loše situacije političke. Zbog revolucije bilo je teško doći. I Osman sahib, ona kaže, Osman sahib je u snu vidio kad Mao Tse-tung umra, onda će oni moći doći. Mao Tse-tung nije bio bolestan, bio je prilično dobro i bio je u vladi. Međutim, oni mislio ne znam koliko godina čini sahib je odlučio da piše pismo Mao Tse-tungu. I on kaže kad sam htjela da pošaljem pismo, on je umro. Poslije toga njegova žena piše dalje. Poslije nekoliko dana ja sam dobila pasoš. Ona kaže ja sam došla u kuću svojih roditelja sa pasošem. Kad sam tamo došla, padala je jaka kiša te noći, a prije toga je bila velika suša. Jako je mnogo kiše padalo, tako da je zemlja tako da je na nekim mjestima bilo previše kiše. Da je prije pala kiša, ne bi bilo ove suše. Kaže, ja nisam imala puno, samo sam imala malo odjeće i nekoliko boca soja sosa. 72. sam došla u Karači. Čadri sahib je onda obavio nikah vjenčanje. Mi smo se vjenčali, onda smo treći dan otišli u kinesku ambasadu. Kad smo tamo otišli, bio je tamo odvojen aranžman za žene i djecu. I mi smo rekli trebamo da se registrujemo, da se vjenčamo. Svi ljudi su sišli s voza. Tako da soba gdje sam ja sjedila, ona kaže, svi putnici su izišli i oni su rekli ona kaže sišla je sa voza i trebala je ponovo da se popne, nije bilo moguće i kaže bila sam zabrinuta. Jedan službenik me je vidio kako ja razmišljam i gledam naokolo. Zunuli su policiju i poslali me u kinesku ambasadu. Ja sam imala pokrivač na šalu. Ovi ljudi su sumnjali jesam li ja kineskinja i nisu vidjeli. Tako da su donijeli kineski magazin i tražili od mene da čitam. Onda je bio aranžiran taksi.
Ovo je duga priča i kaže konačno s velikom teškoćom on je raspitivao se taksista i stavili su onda jednog Ahmedi i oni su na kraju ih doveli, nju doveli. Taksi driver je rekao, ja nisam vidio ni jednu muslimansku ženu tako nosi pokrivalo na glavi. U svakom slučaju ona kaže, ovo je bio početak našeg života. Osman Sahib, ona kaže, on je bio jako dobar muž, on je bio moj duhovni učitelj. Kad sam došla u Pakistan, prije svega on me je poučio kako da obavljam namaz i poslije vođenja namaza u džamiju on je mene učio arapski i nekoliko sati on bi mene poučavao riječima, riječ po riječ namaza i savjetovao me da to prakticiram. Iako zaboravim da držim knjigu namaza i 6 mjeseci me poučavao u učenju Kur'ana, sufari i kako da učim Kur'an. I također mi dao prevod. Bio je vrlo strpljiv i objasnio mi sve stvari s raznim primjerima. Bio je vrlo ljubazan i pozvao je svoju majku iz Kine i pazio na nju dugo godina, dug period. Bilo je dana kad smo imali samo jednu bocu mlijeka, on bi to čuvao za svoju majku i uvijek je služio svojoj majci i bratu. Čini Sabi svoju majci služio vrlo dobro. Pazio je jako dobro. I ona kaže, on je bio potpuno predan zadatku koji mu je bio dat. I radio bi do kasno u noć i ponekad je bilo jutro, a on je još uvijek radio. Njegov posao u kući je bio da pazi, moj posao je bio da pazim na djecu. On nije bio zainteresiran za svjetovne stvari, bio je vrlo jednostavan u pogledu odjeće i hrane. Onda njegova kćerka piše neke odlike mog oca, doktor Korec je njegova kćer, najstarija kći. Ona kaže, sve je teško to opisati, on je bio vrlo ljubazan, neumorno je radio, vrlo vrijedna osoba i bio je vrlo skroman. U svemu je svog sina, svoju djecu i zeta uvijek bi ih pozivao da razgovara, da uzmu učešće u diskusiju i razgovor. Pitao je o studijama i govorio je, svrha vašeg života je da propovijedate ljudima, pogotovo Kineze, i uvijek nas savjetovao da duhovnost i moral, da uvijek to napredujemo u tom. Njegova ličnost i rekao, vaša ličnost treba biti takva da to bude dokaz postojanja Boga, da djeca to da djeca vide vaš primjer. Djeca koja vjeruju u Boga mnogo su bolja nego oni koji ne vjeruju. I uvijek nas je savjetovao da kad god imamo posao neki, treba da to redovno radimo, da obavljamo redovno. I nikada nas nije oružio i nije nikada bio grub prema djeci. Uvijek nas je s ljubavlju nježno savjetovao. Jedina stvar u kojoj je bio strog je bio o namazu i uvijek je pitao zašto ne klanjate, jeste li klanjali. On učinio da budemo navik obavljaju namaza, išao je u džamiju 5 puta dnevno. I nalazio bi knjigu da održi govor i predavanje u porodici. Zatim ova njegova čerka dalje kaže, Kaštinu Njuhova lađa, on je staru kopiju nama dao i rekao, čitajte, urdu nije jako težak u toj knjizi, jer urdu u drugim knjigama je prilično težak. I rekla je, ovo je prva knjiga koju je on prvu knjigu u džamiji, u školu džamije pročitao. Onda, u pogledu pokrivanja i vea,
Njega je bilo, on se brinuo da njegova kćer kad od univerzitet treba da se pokrivaju prikladno. Rekao je, ako to nije moguće, onda u tom slučaju nemojte nikakve šminke imati. I pitao je Hazret Khalifa IV. I onda dao odobrenje i rekao, idite na univerzitet, ali uvjet je da nosite pokrivalo na glavi, ako treba to da skinete. Pod prinudom onda ne smijete nositi nikakvu šminku. I poslije toga odmah se vratite. Njegova kći mu Neza kaže, mlađa kći kaže, on je govorio, treba da nastojite da steknete mjesec, ako ne steknete mjesec, onda barem steknete neke zvijezde. On nas je također ohrabrivao i posticao da ustajimo na tahadžud noćni namaz i pošpricao bi malo vode po našem licu, da nas probudi. Podsjećao nas je da proučavamo knjige obećanog Mesije i mnogi sate vrlo strpljivo odgovarao bi na naše pitanja. Ne da bi mu bilo dosta i da bude nervozan zbog toga. Da se naljuti. Govorio je, kako god vam je sposobnost Allah dao, koristite to, nemojte to gubiti. Kakve god postupke i djela radite, to mora biti urađeno radi ibadeta i obožavanja Allaha. Dajući primjer o duhovnom napretku, on je rekao, to je kao stepenice. Nekad osoba ide, treba uvijek da idete naprijed, da koračate. Ona kaže dalje, njegova kćerka, on nas je poučio o skromnosti i da vodimo brigu više o drugim ljudima nego o sebi. Kad je bio u Islamabadu, onda u svim kućama je bilo stavljeno centralno grijanje i onda je on osigurao da i u našoj kući također na kraju bude, poslije svih drugih do našoj kuće bude napravljeno grijanje. Dr. Daud Sav, njegov sin, rekao je, moj otac mi je rekao da u toku studiranja u džamiji, kad je došao telegram o smrti njegovog starijeg brata ili oca, on je bio zauzet studiranjem i on je rekao, ovo je za mene kušnja kao što je kušnja studiranju. Posveti pažnju u studiranju i nemoj gubiti vrijeme. Njegov sin kaže, on je bio vrlo naklonjen da propovijeda Kinezima, kakva god je bio program, on je išao i predstavljao zajednicu i dijelio literaturu. I on, kad je bio u onim kolicima, kad je bio jako bolestan i nije mogao govoriti, moraju koristiti kolica. Insistirao je da mu stavimo teške knjige u njegova kolica da bi on mogao prenositi poruku ljudima. Onda on kaže, kad sam ja bio prilično mlad, njegov sin, kad smo išli u njegovu kancelariju da uzmem olovku ili pinkalo, on mi nije dozvolio da koristim to u njegovoj kancelariji i rekao je mojoj majki, ako on treba olovku i pinkalo, kupi mu. Ako treba kopiranje, da nešto kopira, donosi papir od kuće i onda možeš kopirati na ovoj mašini. Ukratko, njegov sin piše, on je nas podsticao da napamet naučimo Allahove atribute i napisao je poemu na kineskom i svaki dan je to učio i tu mi je spomenuti Allahove atributi i noći bi on to učio. Tu poemu čitao. I pravio je da se mi takmičimo između sebe, između njegove djece, da vidi ko je naučio više i bolje između od nas. Prije nekoliko, 2-3 mjeseca kad je došao da me vidi, Huzur kaže, sa svojim zetom, njegov zet je rekao, napisao je 3 tačke za mene, kaže, ja neću biti slanjen da govorim ono što žele da me pita. Rekao, ja sam vrlo slab
Ja ne mogu stajati i ja sjedim u kolicama, želim da se izvinim za to. On imao veliko poštovanje prema halifatu. Onda, drugi stvari, moli Allaha da ja nastavim propovijedati do zadnjeg dana. Ja ne mogu ići u kancelariju. Dozvoli mi da radim posao kod kuće. Bio je toliko predan svom zadatku. Ne da jednostavno sjedim kod kuće, rekao je. Kad je otišao na hadž, njegov zet je također bio s njim. On kaže, Osman sahib je prevodio svoje komentare, svoja osjećanja na kineskom je govorio i kaže, ja sastavljam ova osjećanja tako da mogu da se okoristim od toga kasnije. I neki ljudi pitaju, čini se, šta ti pišeš? On je rekao, ja molim za svoje kineske ljude da ih Allah uputi istinskom islamu. I ovi ljudi su bili jako iznenađeni i oni kažu, osoba koja je slaba i ne može da hoda bez potpore, međutim brine se o dobrobiti i uputi ovih svojih ljudi, svog naroda. Čini se u svom iznošenju kaže u Kini, budizam i konfučizam i taoizam, oni poučavaju ovim vjerama i sve je to pomiješano. Mnogi Kinezi postupaju isto ne po 3 ove vjere i oni su stavili zajedno i sad su stvorili novu religiju i tada pogotovo istaknuto je moralno stanje čovjeka i moral. I kaže, moji intervju su objavljeni u 3 kineske novine. I u Maleziji su bili ljudi nove religije i to društvo su od mene pitali da napišem samo članak o moralnom učenju islama. Tako da moralno učenje islama, da oni su željeli da to objave u magazinu. Ja sam onda napisao članak. Oni su odgovorili, čini sabu, postali ste vrlo lijep članak o islamu. Mi smo vam izuzetno zahvalni. Vi ste neovisno spomenuli stvarnost o učenju islama i vaša diskusija je bila do vrlo detalje i dokazuje da ste vi stekli jako puno znanja. Kinezi ne znaju mnogo o islamu. Razlog je što povjedanje nije obavljeno na kineskom kinezima, a sada biste došli u Singapur, zato on je u vrijeme bio misionar i prirodno u islamskim zemljama ova poruka treba iz islamskih da dođu u Kinu također da oni mogu da imaju tu poruku, da prime poruku. Njegov školski kolega je bio i studirao u to isto vrijeme, izvinjavam se, nisam čula ime, bio je njegov školski drug i on kaže, Osman čini sabi je bio moj školski drug i u vrijeme mladosti bio je vrlo pobožan, dobrog morala i vrlo dobrog vladanja i obavljao je namaz s velikom predanošću i vrlo predano obavljao namaz i postio dobrovoljni post i također spominjao Allah i potpuno je bio predan tome. Nakon što je blagoslov Ahmedijata, on izražavao zahvalnost i uvijek je pokazivao predanost i dobar moral. On kaže, ovo je istinsko svjedočenje da u toku vremena kad je bio student, on je ponekad plakao zbog ljubavi prema svojim roditeljima, majci i ocu i izražavao je svoj bol i vrlo predano molio Allaha dželešanuhu, stvaraoca, i molio ga da njegov cilj bude ostvaren. Sve ove stvari
kaže u stare doba ja sam ljubljivona sam na ovim osjećajima. I baš kao doktor Zafrullah, sve što ga je boljelo, Allah mu je dao sve ove stvari zbog blagoslova Ahmedijata i blagoslovio ga je Allah. I također ljudi su se okoristili od ovog. I on kaže u toku perioda kad Abdul Karim Sahib i Latif Sahib u toku tog vremena i mnogi drugi učenjaci, on kaže imao sam priliku da tražim od ovih ljudi da moli za mene i čini dove i kaže vrlo pažljivo mogu svjedočiti s punim razumijevanjem da predanost i žudnja za ibadetom i za dovom kakvu je on imao i odraz svih ovih učenjaka se mogao vidjeti kod Osman Sahiba. Kroz njegovu ličnost ta odraz je bio vrlo vidljiv u ličnim stvarima. Ja sam bio svjedok prihvatanja njegovih dova mnogo puta. Da su njegove dove kod Allaha bile primljene. On piše i kaže savjetovao mene moji prijatelji da činimo dove. Bio je vrlo pažljiv u svom mišljenju o pobožnim ljudima i isto je tako isto mi savjetovao sve prijatelje oko sebe. Bio je potpuno predan halifatu i također je bio zahvalan za dobrotvornost i dobročinstvo koje je džemat mu donio. I uvijek bi pitao jeste li pisali halifi vremena kad bi mu neko saopštio nešto. Predsjednik džemata u Islamabadu, dr. Izvan, kaže on je toliko imao ljubavi prema ibadetu da zadnjih nekoliko godina zapravo i vrlo kratko razdaljeno on bi zastao i da održi disanje, imaju problema disanju i kaže bili su u toku zime razmak između namaza je kratak. Ja sam rekao možeš onda sastaviti akšam iša ili ostani u džamiji. On je rekao meni je dobra mi je vježba da ja hodam i ja dobivam nagradu da prevazilazim tu razdaljinu koja nije bila velika, ali on bio bolestan. I kaže to za mene je nagrada da ja hodam od kuće do džamije. Rashid Bešeddin Sahib piše da njegove dove, njegov ibadet i Ahmedi i Neahmedi su imali blagoslov od toga kad je bio u Karačiju u toku ovih dana. I Ahmedi i Neahmedi su dolazili da diskutuju o privatnim stvarima s njim i tražili njegove dove. I poslije njegovih dova, njegovi veliki problemi su bili riješeni. Ukratko, u Rigeru ulici jedan kineski molvi je širio kako se primaju dove i učenje Ahmedijata kad je došao u Veliku Britaniju. Ahmedi su dugo vremena ga spominjali. Spominjali ga i sjećali ga se. I on kaže on je bio izuzetno poslušan svojoj majci i u služenju njoj. Ponekad bi njegova majka koristila grube riječi, a on bi uvijek trčao prema njoj i pomagao i služio joj. Njegova ljubav i naklonost koju je pokazivao svojoj majci, to je bilo izvanredno. Mađano Muhammed Sahib, član džemata Kirgistanu, kaže Osman Čin Sahib. 1994. sam ga sreo u toku putovanja. Ja nisam spoznao da je on Ahmedi, da je učenjak džemata Ahmedija. Međutim, kad je penjao se na voz, rekao je bismillah, ja sam vidio da je musliman. Ja sam onda prišao i počeo diskutovati s njim na razne teme. On je pitao mene, znaš li ti o džemata Ahmedija? Ja sam rekao ne, ja ne znam.
Poslije toga me pitao da li čitaš kineski prijevod časnog Kurana. Ja sam rekao da. Onda je on rekao koliko mnogo prijevoda ima na kineski jezik časnog Kurana. I ja sam rekao svi prijevode koji postoje, ja sam ih pročitao. Osman sahib je onda pitao da li znaš sve prevodioce časnog Kurana. I onda je Osman sahib rekao među ovim prevodiocima je ime Osman Čul, znaš li ga? Ovaj čovjek je rekao da, znam ga. Ali nisam pročitao njegov prevod, niti sam ga sreo. Onda pitao je Osman Čul, kako znaš Osmanca? Onda je rekao, ne, ja samo znam da je on veliki učenjak i da je preveo časni Kuran na kineski jezik, ali nisam ga sreo. U tom momentu on je rekao, ja sam taj Osman Čul. I ovaj čovjek kaže, ja nisam vjerovao da sam se susreo s njim. On mi je dao svoj kontakt, kako ga mogu kontaktirati, gdje će privremeno boraviti. Ja sam uzeo adresu i poslije nekoliko dana on me telefonirao. Čini sam mi je rekao, ja želim da te vidim u tvojoj kući. Tako nisam mogao da zamislim da tako veliki učenjak će doći u mojoj kući da se sretni sa mnom. Ja sam ga primio u svojoj kući, tamo su bila 2 pakistanska prijatelja i 10 minuta smo razgovarali zajedno. Poslije toga Osman čini se me pozvao. Ja sam rekao, ti si gost ovdje, ja sam tebe trebao pozvati. I on je rekao, ja sam student. Poslije toga otišli smo u hotel i ručali. I diskutovali smo o raznim stvarima i rekao jedan dan kad sam ošao da ga vidim, tamo je bio centar, tamo smo sjeli i diskutovali i Osman Čul sahib je diskutovao na temu smrti Hazreti Isa i Hatmene Vuđini i Džadžuđ i Mađuđ. I postavili su mu razna pitanja. Ja sam dao odgovor koji normalno muslimani obično daju. Osman sam je onda dao ispravan odgovor na sva ova pitanja. Ja nisam našao odgovarajuće riječi da mu se zahvalim. Ja sam se bio zadivljen odgovorima koje je on dao. Slično tome također mi je dao kopiju prevoda i neke druge knjige i rekao, čitaj to i piši mi šta misliš o ovim knjigama. On kaže, ja sam pročitao ove knjige, moje razmišljanje se promijenile, ja sam saznao o zavjetu Bajata i dao sam zavjet Bajata. I on kaže, ja uvijek smatram velikom čašću da sam saznao o istinskoj zajednici u džematu koji je osnovao imam Mahdi alejhi selam. U pogledu primanja dova, mnogi ljudi su pisali i Šad sahib kaže, ja sam putovao iz Islamabada u Karači i na putu bio je program Atfal, bilo 60 djece s nama i mi smo klanjali namaz zajedno i neko je saznao da smo mi Ahmedi ljudi i onda su hođe počeli da propovijedaju u dijelu voza, da poduzmu nešto protiv nas. Ja sam bio jako zabrinut, čini se bi bio s nama. I razni ljudi su bili određeni na dužnost obezbeđenja i Osman sahib je rekao, vi samo sjedite i činite dove, molite Allah, to je naša dužnost. I hođe su planirali kad voz stigne u Multan da će poduzeti neke korake. Međutim, Multan je došao i prošao. Mi smo došli do tog mjesta i prošli. Oni nisu poduzeli ništa. I hođa je morao izaći u Multanu, međutim spavao je. I na drugoj stanici onda kasnije isišao s voza i tako smo bili spašeni od opasnosti ovog čovjeka. Još jedan gospodin kaže,
službi za unutrašnje poslove nisu mi uradili što sam tražio, valjda pasoš je tražio, i onda ja sam uzimao dopust sa posla i nekoliko mjeseci sam išao i vraćao se. Jedan dan ja sam sreo čini sab, on se vraćao kući nakon namaza, ja sam mu rekao problem vezano za pasoš. On je stajao nekoliko momenata i molio Allah, učinio dove i plakao. Ja sam bio jako zabrinut i postiđen da on za mene uči, i neki drugi ljudi su također priključili tome. Narednog dana, kad smo telefonirali, nije bilo službenika, i onda je šef odjeljenja odgovorio. Ja sam pitao za pasoš i ja sam mu rekao problem. I on je rekao da će pozvati tu osobu i razgovarati ujutro, i pozvao me da ja dođem, kaže. Kad sam ja ujutro otišao, ja sam trebao da se sretnim sa nekim gospodinom Richard. Ovaj čovjek na recepciji rekao, to je veliki službenik, kakva je vaša potreba, recite nam. Niko nije bio voljan čak da obavijesti ovu osobu da ja imam sastanak s njim. I onda je gospodin Richard sam izišao iz svoje kancelarije, vratio se i vidio sve bilješke na kompjuteru i pitao sekretara da me pozovu, i on je tražio da me vidi. Vidio me napolju i svi ovo osoblje gledali su, pitali su se ko sam ja, ko je ta osoba, da je gospodin Richard izišao da me vidi napolju i da se isprati. I moje stanje u to vrijeme da nisam mogla da objasnim, ja sam imao pasoš napravljen. Ovo je sve rezultat dova, čini sahiba, nekoliko mjeseci ja sam proveo, a sve je bilo urađeno preko ove njegove dove, zahvaljujući njegovoj dovi, i ovaj visoki službenik je meni napravio pasoš i obavio posao. Jako je mnogo ovakvih događaja, kao što sam rekao, ne možemo ih sve spomenuti. Ja sam samo spomenuo nekoliko. Said Hussein, misionar, kaže na sedmičnom sastanku misionari nisu imali prijevoze, nego su išli autobusom, nekada po noći, nekada uz pomoć članova Ambila. Međutim, Osman Činisab nikada nije čekao na to. On je počeo ići pješke natrag, uzeo bi javni prijevoz ili nešto drugo što bi bilo dostupno. Mjesto gdje je boravio u misionarskoj kući, prostor je bio vrlo ograničeno. Ja kad sam me pitao gdje ti živiš, on je rekao ovo je soba, tu normalno žene klanjaju, i kad žene dođu, on kaže ovo je onda mjesto gdje ja spavam i jedem, to je to. On je bio vrlo skroman i živio na vrlo malom mjestu, u vrlo malom prostoru, u maloj kući. Rashid Sahib je dugo radio sa njim u kineskom odjeljenju, i on kaže 33 godine ja sam radio sa Činisabom. Ima istaknute neke stvari, pogotovo u zajedničkom namazu. Bilo da je bila kiša ili oluja ili snijeg, on je uvijek išao redovno na namaz u džamiju. I on kaže, mi smo vidjeli ovo stanja, i zbog starih godina bio je vrlo slab u zadnje vrijeme. I s velikom teškoćom je prelazio tu distancu i teško je hodao. Redovno je klanjao tahadžud, noćni namaz, bio je redovan u tome. Jedan put mi smo otišli u jednu oblast u Kinu poslije dugog putovanja i diskutovali smo stvari sa lokalnim Ahmedim dugo vremena, i mislili smo da će biti teško da ustanemo na tahadžud. Međutim, ujutro ja sam vidio da on klanja tahadžud namaz, iako je kratko klanjao, međutim nije nikad propuštao.
Čini sahib lično kaže, i on je to prenio, da kad je došao u Rabvu, vidio je da starješine Rabve obavljaju namaz sa velikom predanošću i plaču i sa žarom obavljaju. Allah sluša njihove dove. I ovo što njega jako impresioniralo, on je odlučio da će slijediti koracima ovih velikih učenjaka. Hazreti Kalifatul Mesih II. imao njegove upute i Hazreti drugi ovi učenjaci su također spomenuli njegov slučaj. Huzur sada navodi njihova imena: Mahdi Ibrahim Sahib Karampuri, Sejd Valiullah Šahib. On je imao blagoslov njihovog društva i Allah dželešanuhu zbog društva ovakvih pobožnih ljudi njegova ličnost je bila tako oblikovana. I on je uvijek uvećavao svoj odnos i vezu sa Allahom, a tako je osnovu vezu čvrsto u društvu ovih ljudi. I on kaže, ovaj prenosilac, bio je vrlo aktivan, sam bi bio vrlo aktivan u prenošenju poruke, bio je vrlo ponisan čovjek i malo je govorio. Međutim, kad bi započelo prenošenje poruke, on je bio jako uzbuđen i satima bi govorio. I ponekad, kad bi govorio na telefon, zaboravio bi o vremenu i možda sat ili više nastavio bi govoriti. U gostoprimstvu je također naslijedio i rekao, moj otac je bio jako gostoprimljiva osoba. Samo u našu kuću su ljudi mogli dolaziti. U gostoprimstvu njegova žena je pomagala i gleda ulogu u gostoprimstvu također. Slično tome, on je vodio brigu o starijim ljudima. Bio je jednom sastanak kasno u noći. I neko je rekao, molim te dođi u moju kuću. Međutim, on nije htio. I taj čovjek je počeo da priprema hranu. U stvari, kasnije je pristao i kaže, dugo smo sjedili i ujutru u 1 sat smo bili sami da stavimo u mojoj kući, onda nije mogao da odbije, onda smo ujutru rano krenuli. Još jedan učenjak iz džemata piše, kad su od mene tražili da nešto napišem na kineskom, ja sam kontaktirao Čini sahibe, otišao sam na razna mjesta u Kini, bio sam u stanju tamo da prepovijedam, prenosim poruku i u to vrijeme sve savjeti i upute dobio sam od Čini sahibe, on mi je bio od velike pomoći. On mi upućivao me kroz pisma, preko pisama i rekao je, hiljade Kineza su bili u stanju da čitaju knjige i dali smo im literature i informacije o obećanom Mesiju. I svuda su spominjali Čini sahiba lijepim riječima. Za njega su svi vjerovali u Kini da je veliki učenjak. I ovaj čovjek kaže, literatura koja je on ostavio iza sebe, nećemo dozvoliti da ikada umre. I nekoliko knjiga koje je napisao su kao okean, koje je on uzeo iz duhovne riznice, iz literature obećanog Mesije i to napravio svoje knjige. Bio je vrlo učena osoba i vrlo privlačna. Ja sam ovo saznao kad sam otišao u jednu školu u Kini. Kad sam tamo otišao prvi put, nisam pazio nikakve reakcije u Kini. Kad sam došao drugi put, svi Kinezi, muslimani i imam susreli su se sa mnom s velikom naklonošću. Ja sam pitao nekoga kakav je razlog da kad sam došao prvi put, vi niste pokazali ovakvu dobrodošlicu. Jedan Kinez prijatelj rekao mi je, knjige koje smo ostavili s ovim ljudima, pogotovo prijevod ovih knjiga i pisanja obećanog Mesije,
kad smo pročitali prevode ovih knjiga, bili smo izuzetno zadivljeni. Mi nismo čuli ove stvari prije. Bilo bi nam drago da se još više i više knjiga, da se više knjiga donesete nalik ovim. On kaže: u ovom selu mi smo imali priliku da se sretnemo i svi ljudi su spominjali čini sahiba sa velikim poštovanjem i svi su spomenuli odnos sa čini sahibom. I svi ljudi su pazili na nas i pokazali veliko gostoprimstvo samo zbog toga što ja sam znao čini sahiba i što sam predstavnik zajednice. To je nije Huzur rekao, znači nego je neko drugi pisao Huzur. Engleski prijevod časnog Kur'ana, kineski prijevod časnog Kur'ana koji on napravio, kaže, vrlo je lijep prijevod i lahak za razumijevanje. Rječitost i učeni dodir jezika je poseban, imamo dostupnim i drugi prijevod, međutim prijevod koji je on napravio nosi jednu vrstu autoriteta u Kini. Ja sam ovo uvidio nakon što sam se sreo sa učenjacima koji su izrazili različitost između tog prevoda i drugih i izrazili to uprkos razlika u načelima. U toku jedne posjete, jedan stari imam kad je vidio ovaj prevod u mojoj ruci, bio je sjaj u njegovim očima, on je bio vrlo sretan i sa zadovoljstvom je rekao: ja sam tragao za ovim prevodom, možeš mi molim te dati prevod, taj kopije prevod. Ja sam rekao: samo imamo jedan prevod, ali molim te daj nam adresu, mi ćemo ti nabaviti kopiju, čini sahibi rekao. Prevod čini sahibi. On je rekao: molim vas, pozajmite mi kopiju prevoda Kur'ana neko vrijeme. Bilo je skoro 1400 stranica. Mi smo sve to fotokopirali i dali kopijom. Čovjek je tako bio sretan, kao da je stekao veliku riznicu. To jeste riznica, ali on izrazio toliko zadovoljstvo što je to dobio. I njegov kontakt. Jako je mnogo ljudi s kojima je imao dobar kontakt. Drugi misionari koji su tamo boravili također spominju istu stvar. Kad god smo otišli u Kinu, svuda čini sahiba su spominjali tamo. Još jedan gospodin je također tamo boravio, ne bio misionar u Pakistanu. On kaže: 2004. kad je Osman Sa bio u Pakistanu, onda je Islamabada u Rabvi u toku putovanja na mjesto Kalerka, on mi je pokazao mjesto gdje je dolazio i tako povlačio se tu da čini ibadet kad je studirao džamiju. Onda smo otišli u kuću gdje nije bilo djeci. Poslije 10 godina brakovi, ljudi domaći naši nisu imali djeci i tražili su dovu. Mi smo činili dovu i on je Čudri Safrasav je ležao u indijskom krevetu i on je dao radosne vijesti u poruci da će dobiti dijete. Kaže, kad on tamo povlačio se u toku Kalifatul Mesih drugog, on je sretao mladu neku osobu. Ja sam sjedio u vrlo maloj sobi, u njegovim rukama je bila časni Kur'an i svi ljudi, i stari i mladi, tražili su dove od njega. U to vrijeme dok se je povlačio i učio, s osmijehom na licu, on bio uvijek odgovarao i bio je vrlo ljubazan. Aftenurisa piše, kad su bili na neko mjesto, on se sreo prije 40 godina sa čini sahibom. On je dobio dijagnozu da je imao srčani udar i nije bilo lijeka za to i bio sam jako zabrinut. Jer nije bilo nikakvog drugog izlaza osim dove. On kaže, takvi ljudi šanse za preživljavanje su vrlo male i oni ne žive možda par godina
Japsa Sab kaže, ja sam bio iznenađen, ja sam se nekoliko puta sreo s njim uprkos bolesti. Bili su znakovi bolesti tu, ali on nikada nije dozvolio da mu na put stane bolest, da stane bolest na put njegovog ispunjavanja njegovih obaveza i rada i posla. I nikad se nije dogodilo da zbog bolesti on ne bi obavljao svoju dužnost ili da napravi prekid u ibadetu. Jedan dan je bio snijeg i ja sam neko je rekao da nije moguće i možda niko neće doći na namaz. Da barem mi odemo i da otvorimo džamiju. Mislili smo da će biti teško za čini saba da dođe, kad smo otvorili vrata. Mi smo vidjeli da čini sab ne samo da je bio prisutan tamo, nego je došao mnogo ranije i klanjao je tamo tahadžud namaz. A Taul Mudžib Sahib kaže, nekoliko stranica on je pisao i kaže, ovo je vrlo kratki sadržaj. On kaže, Osman Sahib je napravio veliku prazninu, on je bio veliki učenjak i ja sam mislio o njegovim odlikama, njegovim posebnim odlikama. On je bio pun ibadeta i njegove dove su bile prihvaćene kod Allah. Bio je vrlo redovan u namazu i uprkos bolesti i slabosti bio je vrlo bezazlena osoba i uvijek mislio dobro o drugim ljudima i davao savjete. Vrlo jednostavan, vrlo neslužbena osoba, vrlo gostoprimljiv i insistirao je na gostoprimstvu. Bio je vrlo ohrabrivao je drugi, bio je vrlo hrabar. Uvijek je bio zauzet u ibadetu i uvijek je obavljao svoje dužnosti i odgovornosti predano. I bio je potpuno predan svom poslu. Bio je vrlo predan sluga halifata. Uvijek je imao osmijeh na licu. Jako je mnogo drugih vrlina i ovo je stvarnost što je on spomenuo. Da Allah Đelešanhu uzdigne položaj čini sahiba i njegovoj ženi i djeci dadne utjehu i da pazi na njih i također da njegova djeca, da ih Allah osposobi da naslijede dobre odlike i ibadet i da slijede stope svoga oca. Poslije džumi namaza ja ću klanjati dženazu namaz, inša Allah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر